Cuando venga de La Habana. De La Habana. Que están desapareciendo. De la región asturiana.